madunya sendiri tuh sama kencurnya, kunirnya, bawang putih itu pagi sama sore. Untuk tomatnya itu tiap pagi selama 3 hari. Nanti ada warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kandang blau-blau. Untuk video kali ini saya akan membahas tentang kesempatan ayam terkena ngorok. Ini ngoroknya lumayan cukup parah, tapi ini udah mulai agak sembuh. Kalau sebelumnya emang buat napas aja udah ngos-ngosan. Ini luka karena pacrok, lepas dari kandang terus pacrok. Oke, langsung aja biar mempersingkat waktu. Untuk bahan-bahannya saya cukup menggunakan madu, kemudian ada kencur, kemudian ada kunir atau kunyit, bawang putih, semua dibakar untuk saya sendiri untuk pemakaiannya ya. Pertama-tama kita bersihkan ayamnya dulu. Kita kasih makan dulu. Ada pisang, kemudian buat isi ganjal perutnya ya, biar perih. Kemudian tomat, kita udah potong-potong. Napasnya parah. Ini udah manjur banget lah kalau di kandang blau-blau. Saya jarang menggunakan obat-obatan kimia kecuali yang parah dan menggunakan obat herbal tapi nggak sembuh-sembuh. Saya baru ke obat kimia. Kalau untuk herbal sendiri itu kan bisa nyari di sekitar Rudah ya. Saya ini kan di kampung. Saya kira cukup buat mengganjal perutnya ya. Oke. Kemudian kita siapkan ininya, kencur sekitar ini lah. Ini udah dibakar, kemudian dikeprek. Langsung aja bawakan. Kemudian atau kunir, ya sekitar setengah ruas, keprek, langsung rollkan juga. Kemudian bawang putih bakar juga, kita keprek juga. Cukup satu, nggak nyampe 1 siung sebenarnya, atau 1 siung pun juga nggak segini ya, banyak banget jelas. Setelah itu kita kasih madunya, cukup sekitar setengah sendok teh. Itu rutin ya pagi untuk madunya sendiri tuh sama kencurnya, kunirnya, bawang putih itu pagi sama sore. Untuk tomatnya itu tiap pagi selama 3 hari. Nanti ada perubahan. Ini baru 2 hari udah mendingan. Makanya sebelumnya lebih parah dari ini. Oke, cukup, tinggal dikasih minumnya air matang ya. Kalau saya menggunakan air sedot. Parah banget ya. Ini udah mendingan. Oke, saya kira cukup sekian untuk video pengobatan ngorok untuk ayam kesayangan kita. Tetap semangat, tetap bermanfaat, tetap kuat, tetap sehat, jangan sesat. Kandang blau-blau. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.